Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saat ini saya sedang berada di depan stasiun Cilebut dan saya akan mengajak kalian melihat rel yang longsor beberapa tahun yang lalu yang menimbun rumah-rumah penduduk. Tapi sebelum kita lanjutkan, jangan lupa subscribe dan share serta klik tombol lonceng agar tidak ketinggalan video terbaru dari kami. To take down, you already know. Get the fuck out of my face now, yeah, you gotta go. Man, I'm on. Dalam keadaan PSBB COVID-19, ya, kereta mulai jalan. Kita coba melihat keluar. Pemandangan yang sangat indah untuk pagi ini. Dan tidak lama lagi kita akan sampai ke tempat yang longsor waktu itu. Ya, disinilah tempat yang longsor waktu itu, sampai relnya ke dasar jurang, dan itu rumah-rumah penduduk yang sudah dibangun kembali. Kereta melambat kalau sampai di sini karena jurang yang